Greinileg viðhorfsbreyting í garð útlendinga hefur orðið í Hollandi, að mati þarlends prófessors. Ekki þykir lengur neitt athugavert við að tala illa útlendinga opinberlega. Maríóla heldur heim eftir langan vinnudag. Hún pólsk en fluttist til Hollands til að vinna. Hún býr á ódýru gistiheimili ásamt eiginmanni sínum og 300 öðrum pólverjum. We're living here two years. Þau hafa ekki efni á eigin íbúð. Friborg. No money. Hollendingar virðast afar þreyttir á innflytjendastraumnum frá ríkjum Evrópusambandsins í mið- og austurhlutanum. Í opinberri umræðu og á kaffihúsum verða þær raddir æháværari sem formæla pólverjum í landinu en þeir eru 130.000 talsins. Slavische landi, Oost Europe, ja, það sind andere kulturen, die hebben andere normen en andere waarden. Dat kun je nooit goed maken. Er zijn ook heel veel slechte Polen hier en die komen alleen maar voor inbraken en heel veel fietsen worden weggehaald. Katja Hete, professor í Evrópurétti við Háskólan í Leiden, greinir mikla viðhorfsbreytingu í garð útlendinga í landinu. Fyrir nokkrum árum hefði það þótt siðlaust að formála útlendingum en þannig sé það ekki lengur. You can say that. Why? Also because we have got political parties that came out of nowhere, I'd say, in the last decennia, saying these kind of things. And of course, if a political party leader says it, it's perfectly fine for the ordinary person.